Haydi. Daha yeni başlıyoruz. Hele gelin çakallar. Daha ölmedi. Altlar! Herkes atlar haydi! Çukurdibi. Hadise Çukurdibi mevkinde olmuştur. Haydi! Osman, Allah'ım sen koru. Yakup Bey. Aman. Haydi Yakup Bey haydi. Orhan! Bu taraftan gideriz. Obadan altlar bir. Haydi. Haydi Yakup Bey vakit yoktur haydi. İyiliğe maranza karşılık verirsiniz. Nereye kaçtığınızı sanırsınız ha? Kibirleri gözlerini kör etmiş. Pusatlarımızla doğrultacağız. Saldırın altlar. Yurduma göz diken canından olur. Bilmez misiniz? Susun! Dikkat edin! Bu işi kim ettiyse geleceğimizi de hiç bilirmiş. Siz kime savaş açtığınızı bilmezsiniz. Haydi Hakan! Hakan bizi bekler haydi! Yakup Bey! Burası. Onur bizimledir. Haydi abla varmadan çıkalım. Osman.
gebermedin demek. Canını kendi ellerimle alacağım. Bey. Daha ne durursun? Haydi tam vaktidir haydi. İbrahim Bey, Melike Hatun. Şimdi vakti değildir. Obadan takviye çoktan çıkmıştır. Haydi. İbrahim Bey. Haydi derim. Boran. Boran! Onur! Onur! Boran! Ne işler çevirirsin ha? Ne işler çevirirsin? Affedersin beyim. Bulacağım böyle edeceğini bilemezdik. Affedersin. Beyim! Osman! İyi misin? İyi. Kaçtılar. Kaçtılar. Osman iyi misin? Şeytan görse gıpta ederdi Osman Bey. Geceden uçan ateşleri yerleştirmişler. Bilemedik. Hainlik ettiler beyim. Canları cehenneme. Boran'ın da böyle edeceğini tahmin edemedik bey. Hain içeride olan da kapı kilit tutmazmış. Ya Onur? Onun parmağı var mıdır beyim? Onur da onların peşinden gitti. Niyetleri her neyse öğreneceğiz. Ama bu yaptıkları testiyi taşıran son damla oldu. Şimdi ne edeceğiz beyim? Onları yanına koymayacağız. Elbette hesabını soracağız. Elbette. Haydi yürü. Haydi.